Hi everyone, this is Autopostrophe. Let's continue our game of Famicom Detective Club with a girl who stands behind on Nintendo Switch. Review the plot. Nah, we don't need to. We're smart. And we can remember stuff. Well, you guys can, not me. It just depends on you. let's think. None of us know anything. Do I need to speculate? No. Look where. Utsugi 先生に送られた感謝状だ。さすが警察にも信頼されるだけあるよな。Utsugi 探偵事務所だ。先生は今日も出かけているようだ。驚いたよ。まるで一緒じゃないか。あなたにもしものことがあったらどうしようかと思ったの。だから私一人で。ありがとう。でもあんな無茶しちゃ。友達をなくすのはもう嫌だもん。Show off? What? I'm gonna drop my pants? What? 僕は簡単にやられないさ。こう見えても空手三段なんだよ。あちょー！あちょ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 ！あちょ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 ！と、この鋭いキック。あなた、チャックが開いてる。恥をかいてしまった。でも、あゆみちゃんが初めて笑ってくれた。Don't laugh at my fly. I'm very sensitive about my fly. まず推理だ。Are we speculating? Okay. 事件は振り出しに戻ってしまった。校長のために自殺まで考えた田崎の言葉に嘘はなさそうだ。その校長を僕は繁華街で見かけた。一緒にいた男は誰だろう。あ、今からなら午後の授業に間に合う。私学校へ行くわ。あ、じゃあ送ってけよ。うん、行きましょう。Let's go to the school. Teehee. Chapter 7: No Blood Ties.How would you even tie blood? Might as well, while you're still alive. I'm sure you're gonna die at some point in time in this game. Talk about Yoko. もし新しい情報が聞けたら、あなたに知らせるわね。
Let's talk about Ayumi. もうあんな無茶はしないわ。だから心配しないで。That means you're gonna be dead. What do you know? さっきのあなた、かっこよかったわよ。今、私が話せることはもうないわ。力になれなくってごめんなさい。謝ることないよ。ありがとう、あゆみちゃん。Let's look at the surroundings. 生徒がいる。話を聞いてみようかな。Let's engage a nearby student. ごめん、少しいいかな。なんか用なの？ Let's talk about Yoko. 誰だっけ、それ。Let's talk about Ayumi. そこにいるじゃん。Talk about what you know. 君が探偵くんだろ？ ああ、そうだよ。もう何でもいいや。So, Yoko's classity. ああ、思い出した。この間殺された子だろ？でも俺2年だし、何も知らないわ。What are you reading? What are you reading? 君が探偵くんだよね。No. You don't know anything. So talk to Ayumi again? I don't know. 何か話は聞けた？ Nope. You guys are moron. 2年生はヨーコさんのことはよく知らないんだって。Talk about her more. 何か分かったら知らせるわね。What do you know? 何か力になれることがあればいいんだけど。Anything else here? 特に気になるものは見当たらない。人たちに陽子のことを聞いても何もわからないと思うわ。そうだ、あなたひとみちゃんに会ったことある？ひとみちゃん。 Let's talk about ひとみ。ひとみちゃんって誰？かわいいひとみちゃん、陽子のクラスメートよ。Anything else? Yoko と仲が良かったの。きっと協力してくれるわよ。 And? ひとみちゃんなら何か知ってるかもしれないわよ。 Alright, where's Hitomi? ここにはいない。 ひとみちゃんなら何か。Do you know where she is? あのね、私、あなたに話しておきたいことがあるの。何？今まで黙っていたけど、実は私、あ、もう行かなきゃ。放課後、給
急行車で待ってて。話ってなんだろう。意味深だったね。なんか。そうかな。思いっきりにやけてんじゃん。じゃあね、俺ももう行くわ。そばには誰もいない。Nobody here, so... さて、どうしようか。放課後までまだだいぶ時間があるし、にとって仕方ないし。Let's travel. そうだ。もう少し話を聞いておきたいし、田崎さんの様子を見に行ってみよう。Did he come back with us? Excuse me. Oh, Anta ka. Tazaki-san, more skoshi hanashi o kikasete moraemasu ka? Ah, kamawan yo. Nani ka Anta no yaku ni tatsuo na koto o shitte oreba yoi no ja ga.Talk about Yoko. あの子は本当に金田事件のことをよく知っておった。まるで全てを見ておったかのような口ぶりじゃった。彼女に問い詰められた時、わしはしばらく震えが止まらなかった。Yoko はそこまで事件のこと。さま、Yoko。あの子のことはもう思い出すとないんじゃよ。Let's talk about Ayumi. わしを信じてくれた優しい娘じゃ。Let's talk about the Girl of Legend. 浅川しのぶの亡霊だという噂ぐらいは知っとる。Let's talk about Urabe.校長に迷惑をかけるくらいなら、わしは死んだ方がマシじゃよ。Talk about Urabe. Okay. Talk about Shitomi. 聞いたことがないな。誰のことじゃ。Talk about the Canada case. すべて話したつもりじゃ。たまごいいな。そうじゃ、さっき例の壁を見て思い出したことがあったんじゃ。あの晩壁を乗っ取ったわしのことを誰かが見ておったような気がしたんじゃよ。誰かが見ていた。慌てておったわしのことじゃ。ただの気のせいじゃとは思うが、さて、ぼちぼち仕事を始めたいんじゃが。ご協力ありがとうございました。じゃあ、僕も失礼します。のう、あんた、後ろの少女かどうかはわからんが、この学校には何か、得体の知れん何かがおるような気がするのは、ただの気のせい。Schoolyard. 誰かに呼ばれたような。Look at my surroundings.
surroundings? I definitely hear somebody. People nearby? Let's engage in people nearby. Nobody's here. Engage a nearby student? Can I travel? Matte! Oh, Hayama-sensei! Shokuishitsu kara yondan da kedo, kikoenakatta?校長がお呼びよ。あなたにお話があるらしいの。浦部校長が。Principal's office。どうぞお入りください。失礼します。申し訳ありません。事件のことをお聞かせ願おうとお呼び立てしました。もしよろしければ事件についてお話を伺いたいのですが。はい、わかりました。僕は事件の成り行きを浦部校長に話した。田崎は疑われていたのですが。Let's talk about Yoko. 彼女を守る術がなかったものかと悔やまれます。しかし、小島は戻りません。私は犯人よりもその罪を憎みます。Talk about Yoko. Talk about Ayumi. 小島のことがかなりショックだったことは存じておりました。しかしまさか自分で犯人を探そうとまで考えていたとは。立花が危険な目に遭うことがないようにどうか彼女を守ってやってください。I really can't make any guarantees of that girl. Yeah, that girl's trouble. Let's talk about Tazaki. Tazaki が疑われていたとは。Well, he was super suspicious. Let's talk about yourself. 私は Tazaki を信じております。Let's talk about what you know. お役に立てず申し訳ありません。Let's look at Urabe. 優しそうな人だ。そして悲しい目をしている。Let's think. Let's talk about Yoko again. No. Let's talk about Ayumi. 立花をどうかよろしくお願いします。タザキは人を殺すような人間ではありません。そう私は信じております。今も、そして15年前のあの事件の時も。Let's talk about the Canada case. 確かに私はタザキのために嘘の証言をいたしました。それは許されないことでしょう。しかし。決して後悔はしておりません。Talk about the Canada case. あの事件で私は大切なものを失いました。浅川忍さんのことですね。Talk about忍。大切な。生徒の一人でした。なのに守ってやることも
つもりです。私は生徒を守ることすらできない無力な男ですが、今後小島たちのような痛ましい出来事から生徒を守るためなら、この命すら惜しみません。 foreshadowing there, huh? 全てお話ししたつもりです。 Let's think. 校長は評判通りの人物のように思える。それだけにあの夜一緒にいた男が不釣り合いだ。人違いか。Look at examine. Anything interesting? 電話だ。今はどこかにかける必要はない。テレビだ。特に気になるところはない。Let's look at the shelf. 棚が置かれている。And the blinds? ブラインドが開けられていて、部屋の中は明るい。すべてお話しし。Let's think. どうかなさいましたか。実は先日繁華街であなたを見かけたんですが。おや、電話が。ちょっと失礼します。はい、浦部です。君か。いや、ダメだ。ちょっと待っててくれ。こちらからお呼び立てしておいて誠に申し訳ありませんが、お話は後ほどということにしていただけませんか。はい。その間他の先生方と話していただいて構いませんよ。Let's go to the faculty. ではまた後でお邪魔します。はい、申し訳ありません。失礼します。おや、もしかして君が探偵さんですか。はい、お仕事中に申し訳ありません。お話を伺ってもいいでしょうか。ええ、どうぞどうぞ。Let's talk about Yoko. まだ犯人はわからないんですか。みんな君を頼りにしてるんです。日々の先生や校長のためにも頑張ってくださいね。はい、頑張ります。 Let's talk about the girl legend. 生徒が騒いでいるようですね。いや、全くバカバカしいですな。そんな話を信じるなんてね。 Let's talk about Ube. 立派な方ですよ。あれだけの人物はちょっといませんね。 Let's talk about Hitomi. かわいい Hitomi さんですか。はて、どんな生徒でしたかな。ん？もしや小島陽子さんと非常に仲が良くて、二人で探偵なんとかというサークルをやっていたという女子生徒のことでしょうか。それはあゆみちゃんなんだけどな。Stuck about the Canada case. 昔この町で起きたという殺人事件ですね。でも私は3年前に赴任してきたばかりですから、も
申し訳ないですが何も知りません。何かありましたかね。Let's look and examine where. Here. ベテラン教師という感じの先生だ。Think. Talk. Girl legend. 私は幽霊とかそういうのは。Talk about Yoko. 私からもお願いしますよ。一刻も早く犯人を捕まえてください。Talk about it a bit.素晴らしい教育者ですぞ、校長は。Stomi? 綺麗な女の子ですね。だからそれはあゆみちゃん。綺麗な女の子ですね。OK、カナダ。申し訳ないですが、何も知りません。What else do you know? 何かありましたかね。 That's what I want to know. Take a look at this girl. これが可愛い瞳さんですな。 No. これは立花あゆみっていう生徒ですが。なんと、この子が立花さんですか。噂はよく聞きますね。いいですね、若い者同士は。でも、爽やかなお付き合いでお願いしますよ。let's talk about 私の知らない生徒ですな。You know anything else? そういえば最近学校で30歳くらいの見慣れない男をよく見かけるって生徒が言ってましたけど、立花さんは君がいるから安心ですな。そうだ、あゆみちゃんや他の生徒も妙な男を見たって言ってたな。一体何者なんだろう。 Well, let's talk about the man. 誰だか知りませんが、もしおかしなやつなら校長が黙っちゃいませんよ。生徒のためならどんな危険も顧みないようなお方ですからね。Anything else? 誰だかわかりませんね。What else you know? 立花さんは君がいるから安心ですな。ウルベ、素晴らしい教育者ですぞ、校長は。What next?I guess I could show Yoko's. 気の毒に。
Okay. おや、さっきまでいらっしゃったんですが。Oh, really? Where is he? 小島の事件がよほど答えたようですね。何も手につかない様子です。自分のクラスの生徒があんな目にあったんだから無理ないのかもしれませんね。I'm sure she was just more than a student. Hayama. Hayama 先生は授業中ですよ。当分戻られませんね。Let's talk about Hibino. 事件以来、沈んだままですね。事件以来、沈んだままですね。授業中ですよ。Why now? 立花さんは君がいる。事件以来沈んだままです。私は幽霊とかそういうのは信じないたちなんです。浦部校長という人は同じ教育者として頭が下がります。そしてその校長を一番慕っているのは日比野先生ですね。心から尊敬していらっしゃる様子ですよ。というところで、とりあえず私が話せるのはこんなもんですかな。ありがとうございます。参考になりました。浦部校長はまだ電話中かな。ここへ来てからどれくらい時間が経ったんだろう。浦部校長はまだ電話中かな。ここへ来てからどれくらい時間が経ったんだろう。素晴らしい教育者ですぞ、校長。教育者です。私の知らない生徒です。申し訳ないです。立花さんは君、誰だか分かりませんね。頑張ってくださいね。沈んだままです。私は幽霊とか、そう、素晴らしい教育者ですぞ、校長は。私の知らない生徒ですな。I think that's everything.
まだ授業中ですよ。Classroom session. まだ授業中。Yeah. Hibino is not here. Hibino 先生の姿はない。浦部校長はまだ電話中かな。いわゆる事務作り。授業の予定表のようだ。先生方の担当クラスや授業の内容が書き込まれている。浦部校長はまだ電話中かな。うん、現在。素晴らしい教育者。Yeah, he's not a choice I have. Tachibana さんは君がいるから安心ですな。爽やかなお付き合いでお願いしますよ。立花さんは君。So, how am I missing?窓の外は明るい。放課後まではまだ時間があるな。窓の外は明るい。浦部校長はまだ。I'm wondering what Urabe, but I can't.Talk about him. 素晴らしい。Tachibana さん。Boy, something is not triggering. Dare da ka waka. Subara. Shugaisu ni hairu to kinchou shite shimau no wa naze da?職員室に入るといわゆる事務机だ。職員室に入ると I must be missing something. Why can't I? 日々の先生まだ授業中で
浦部校長はまだ出る。Stuck in a loop. I don't know. Kinodoku ni. Sawayaka na otsuki ya. Shokuitsu ni haeru to. Shokuitsu ni haeru to. Shokuitsu ni haeru.That doesn't seem to be it. Superest. Gambatte kudasai. Dare da ka wakarimasen. Watashi. Subarashii kyouikusha de.私の申し訳ない。You know, Jack. 立場。Okay, I can't call engagement or talk to anybody. Looking doesn't seem to be doing anything. Showing both these photos don't mean anything. 爽やかに。浦部校長はまだ。He's still wondering about 浦部。I guess I need to save? I have no idea. Those are all the things that I can do. I don't know. Why don't we stop it there? I don't know why I'm stuck.Should be able to move on. This is Autopostrophe. I'm watching Famicom Detective Club, the girl who stands behind, on Nintendo Switch. But anyway, I hope you enjoyed watching. I will see you at the next stream. I have no idea.